والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Kedua, wajib i'tiqad. Kita orang beriman wajib meyakini, wajib mengiktikadkan apa yang diyakini, apa yang diiktikadkan. Tanazzuhuhu ta'ala 'anil aghradi fi af'alihi wa ahkamihi. Artinya dari tanazzuhuhu ta'ala 'anil aghradi fi af'alihi wa ahkamihi, artinya maha suci Tuhan. Allah subhanahu wa ta'ala maha suci daripada mengambil faedah. Itu bahasa kita. Bahasa Arab arti mengambil faedah bergorok. Bergorok artinya bergorok. Contoh, Allah maulah awan atau mandung hadap hari. Gorot Tuhan baolah awan. Tujuan Tuhan baolah awan adalah mahujanakan. Minto dulu contoh. Allah baulah awan mandung. Gorotnya adalah kawa Tuhan mahujanakan. Maha suci Tuhan daripada baolah awan itu bergorok. Itu dulu bahasanya. Ini kita tunggal gamatan supaya nyaman dan paham, karena mun wujud kidam baka muhalapah tuh berataan mulai bahari rancak sudah mendengar. Ada tanazzuhuni hanya ram sehari ini mendengar. Itu gin membacanya tanazzuhu. Kada bisa juga membaca ulang kebanyakan hak. Allah maulah awan lawan mendung. Nah, maha suci Tuhan baolah awan. Baolah awan tadi maha suci daripada bergorok. Artinya bergorok, Tuhan maulah awan itu gorotnya jadi kawa menggawi hujan. Artinya jaka kadada awan kada kawa sidin maulah hujan. Nah minta paham nggak dulu tak? Jaka kadada ni awan kada kawa sidin baolah hujan. Maha suci Tuhan kaya itu. Contoh kedua, Tuhan baolah ada manusia laki-laki, ada perempuan. Gorotnya misalnya baolah bayi makhluk hanyar. Artinya abah dan mama ini diulah oleh Allah gorotnya. Tujuannya Tuhan jadi kawa baolah anak. Seandainya kadada abah, seandainya kadada umah, kada kawa sidin maulah anak.
Maha suci Tuhan beolah abah, beolah anak, apa beolah bini kayak itu. Maha suci Tuhan beolah awan, dengan beolah awan tadi jadi kawa Tuhan beolah nama hujan. Amun kadada awan berarti Tuhan kada kawan apa mahujanakan mos maha suci. Ini yang dimaksud bahwa Tuhan maha suci daripada mengambil faedah. Tuhan maha suci beolah awan tuh mengambil keuntungan. Tuhan maha suci beolah awan itu artinya jadi lancar urusan sidin. Kawa sidin mahujanakan. Jaka beolah lakian beolah biniam, kawa sidin beolah anak. Faedah sidin meolah awan jadi kawa meolah hujan. Faedah sidin meolah laki lawan bini jadi kawa beolah anak. Maka maha suci. Paham nggak dulu tak? Nah, nyedahanu paham aja. Paham aja. Lo betakulan kawan. Apa gerang maksudnya? Tetap nyep binian ini mun bapak dah ada paham supas. Paham nggak dah? Hinip. Insya Allah telah antara dua tak ada paham bujur jua. Tuhan beolah lawan banyu misalnya. Maha suci Tuhan beolah banyu itu mengambil faedah. Misalnya faedahnya beolah banyu tadi jadi kawat sidin tadi menghilangkan haus dan dahaga. Arti gorot amun kadada banyu Tuhan jadi kada kawa menghilangkan haus dan dahaga. Berarti mintu dulu. Jadi arti gorot itu sederhananya lah Tuhan mengambil faedah. Arti mengambil faedah, Tuhan itu meolah awan, faedahnya bagi Tuhan jadi kawa beolah hujan. Tuhan beolah banyu lah, Tuhan mengambil faedah jadi kawa menghilangkan haus dan maha suci Tuhan kayak itu. Itu dulu lah, jelas lah. Nah, nang bujurnya kayak apa itu kan salah tadi ya kan. Salah kalau kita berpendapat Tuhan beolah banyu ini jadi Tuhan beolah banyu Tuhan mengambil faedah lalu sidin kawa menghilangkan haus. Tuhan beolah awan non mendung ini kenapa gerang jadi kawa sidin menghilangkan apa meolahkan hujan. Kada kayak itu, kada kayak itu tah. Kada nang bila kadada awan kadada hujan, bila kadada banyu kadada hilang haus dahaga, kada kayak itu. Tapi fakta di lapangan Tuhan ini beolah banyu, bujur kada? Tuhan ini beolah nah, nang bujurnya kayak apa? Nang bujurnya mustahil dulu Tuhan bergorot. Paham nggak kalimatnya? Arti bergorot itu mengambil faedah. Nah, di mana mustahilnya dulu? Kalau seandainya Tuhan meolah awan, mengambil faedah yaitu jadi kawa beolah hujan, berarti satu Tuhan tuh bergantung lawan awan, bujur kada? Berarti sidin memerlukan maka sidin Tuhan. Maka sidin itu orangnya kada bergantung lawan apa-apa. Artinya adakah awan? Kadidakah?
mun sidin hendak menghujanakan apa artinya hujan. Sidin baulah lawan laki, sidin baulah lawan bini, ya kan? Amun seandainya Tuhan mengambil faedah dari baulah laki lawan bini tadi, mengambil faedah jadi kawa baulah anak, berarti sidin bergantung kepada laki, dan karena bila kadada laki kadada bini sidin kada kawa baulah, ya kan? Mustahil kayak itu. Jadi mustahil Tuhan bergorot. Kenapa? Karena berarti Tuhan bergantung dengan yang lain. Berarti Tuhan beperlu lawan nang lain. Berarti Tuhan bahajat lawan nang lain. Nang bujurnya adakah laki? Kadadakah bila hendak bolah bayi Tuhan kawalah? Bilanya sidin mahendaki jadi bayi, kadada laki kadada bini lahir bayi, ada bayi diulah oleh Tuhan kawalah. Contohnya Nabi, bujur kah? Paham gak dulu? Nah, ini supaya pian ini nang nyata mintona bebiniannya selamat dari iktikat nang sasat. Biarem masuk neraka dulu, mbah tuh napa? Hanya ke surga, untung juga daripada berendam di neraka. Maka disuruh keluar kada mau. Mudahan nak kawatu masuk surga langsung. Mbah bangun di kubur tuh nah langsung mendusur ke surga sampai keluar kada kawa lagi. Kenapa nya langsung masuk mang ke surga? Jadi lawang surga itu nya kada pinandu, langsung bakajal ke dalam surga. Mudahan bertaan kayak itu. Mudahan banyak keluar di kubur bebincalak di mana undan nih, jadi jeneng kawan di surga. Maka ada titian siratal mustaqim liwat sudah. Akan apa? Maka ada timbangan behisap be ini be itu, liwat sudah. Orangnya mulai pala 6 guring sampai Martapura bangun. Jadinya kada maliwati Gambut, kada maliwati Banjarbaru, sampai Martapura bangun. Orang nang dihigainya makam gelisah duduk, ya kalau sasak, kepanasan, bau macam-macam. Mbah dihiga nengaran satate orang betaksi, nengaran ada nang kada mandi 3 hari dihiga nih, ada nang bebau, ada nang sikong ini guringnya tugin supir menggerak. Jadi supir hendak umpat ke Banjar pulang lah. Ini masuk surga kada behisap nek, kada tahu di timbangan, kada tahu di titian siratal mustaqim, kada tahu di nang apa, pokoknya imbas sampai ke surga bangun. Nah hendaklah kayak itu bujuran. Mudahan berdoa ya Allah. Nah boleh pulang. Maha suci Tuhan daripada mengambil faedah. Artinya baolah awan Tuhan tuh kada bergantung lawan awan. Paham nggak? Baolah manusia Tuhan tuh kada bergantung lawan baolah banyu Tuhan tuh kada bergantung lawan Bila Tuhan baolah banyu, perlu baolah banyu karena sagan kawa menghilangkan haus dahaga. Berarti Tuhan tuh perlu lawan banyu. Bila kadada banyu sijin kada kawa menghilangkan haus, mustahil. Ujar kita banyu nina adakah kadidakah mun Tuhan menghilangkan? Jadi melihat mendung
Tuhan baolah mendung bukan bahajat, baolah mendung nane bukan parlo, bukan mengambil faedah. Artinya bilanya diulah awan hanyar kawa baulah hujan. Artinya bila kada awan nama kada kawa baulah hujan mos. Mbah nang bujurnya napa? Adakah awan? Kadidakah? Maka tetap Allah Ta'ala itu kuat. Minto tuh di hati dulu, minto di hati, di dalam i'tiqad, di dalam keyakinan. Nah guru, maka Tuhan baolah mandong munnya Tuhan baolah mandong kada danang tujuan napa-napa saganang apa jua jaka langsung. Kenapa Tuhan bola mandong? Nah baulah banyu ulang mun kada saganang apa atau kada mengambil faedah atau kada perlu jua Tuhan bola banyu untuk menghilangkan haus dahaga. Apa jua bola banyu menyesaki dunia, langsung aja pang menghilangkan haus dan dahaga kada nang bebanyuan, langsung aja pang hujan kada memandungan, langsung aja pang bolah manusia kada bakal kawinan. Kenapa jadi banyu dicari diulahkan? Kenapa jadi mendung diulahkan? Ngarannya hikmat. Jadi lelawanan gorot ini bahasa Arabnya hikmatnya. Apa arti hikmatnya? Nah contoh ini bagaimana lah. Tuhan baolah banyu, Tuhan baolah banyu, paham nggak? Jadi banyu. Kenapa Tuhan pian baolah banyu? Ujar sidin, unda baolah banyu ini unda hendak. Ini unda hendak. Unda baolah banyu ini nah unda hendak bahwa unda hendak menghilangkan haus dahaga lawan kurang. Tapi unda je Tuhan kada begantung lawan banyu nih. Unda biar kada bebanyuan nih nah kawai menghilangkan apa? Cuma unda hendak tak kawai unda hendak je Tuhan bahwa unda baulah banyu. Nah, emon minta Tuhan naik terserah dia naik. Jadi nyawa je Tuhan asal nyawa tahu je nah unda kada begantung kada lawan banyu nih. Cuma unda hendak bahwa amun tahulah amun hendak menghilangkan haus dahaga unda hendak bebanyu. Di dalam banyu sini unda menampayakan kekuasaan unda. Nyawa kalau langsung unda hilangkan haus dahaga utak nyawa tuh kada main, itu di luar akal nyawa. Jadi nyawa perlu cocok lawan utak nyawa. Kalau unda baulah bayi langsung lahir bayi di Masjid Raya kada ada berahim-rahiman, pasti utak kita nih kada habis pikir kenapa jadi bayi ini lahir, kenapa jadi bayi ini mencongol. Nah unda aja Tuhan hendak, unda hendak bahwa unda baolah dulu manusia, bukan unda memerlukan itu, unda kada memerlukan itu, cuma unda melakukan sesuatu sesuai kemampuan manusia. Ada laki, ada bini kawin, imbah kawin betianan ya, imbah betianan dokter kada peneng ujar dokter bujur. Kenapa jadi bujur? Ada lakinya ada. Jadi jenang bebinian ini kenapa unda betianan jadi jenang kawan lakinya ada. Nang bingung tuh bebinian parut gembong beisi bayi lakinya dede dasar kadada lakinya kadada tadi pak lakinya. Kenapa guru jadi kadada? Ngarannya Muhammad kadada. Artinya nih kadada bujur laki. Pasti utak pian bingung. Supaya utak pian jangan bingung, Tuhan atur jalan mengenal Tuhan dengan nang cocok lawan utak. Ada laki tapi Tuhan menampayakan di alam semesta unda je Tuhan kada perlu laki kada perlu bini. Contohnya Nabi Adam jadi, contohnya Nabi Isa jadi, unda kawai kayak itu
Cuma mun kayak itu bertahan udah ulah nyawa bingung. Dokter menerima ujar dokter bujur, superma ini lawan supermi ini bertamu hingga jadilah anu mie goreng. Iyalah. Hah? Nah, bertamu jadi bayi. Wajar ke dokter. Superma apa? Sperma 1000 menyerang ke dalam rahim, disambut oleh si rahim, bertemu supermi. Supermi itu ikal melilit-lilit, lawan itu sperma, maka terjadilah di situ pembuahan. Bertemu dan bertemu 4 bulan, jadi daging, jadi tulang, jadi darah tunggal gamatan. Lalu bergerak parut, meninjak-ninjak, menyikut-ngikut. Untung Tuhan baulah parut ini bagus kayak ini. Kada tipis, jak embah ditinjaknya bungkas. Untung mana? Bebarat 4 kilo 4 on dalam parut, tinjak sasak. Orang kasihan beguguling kada bebantal kada guring, tinjak nah ting lahir manusia wajar itu gin prosesnya 9 bulan. Kada nang minto tah malam pertama imbah itu membunuh isuk harinya kabidan nang bini pembukaan 7 langsung. Kada mungkin kada diterima akal. Walaupun Tuhan bolah bayi kuasa Tuhan tanpa laki tanpa. Nah mbah tuh kenapa jadi ada banyu, kenapa ada jadi awan, kenapa jadi ada laki bini? Hikmatnya. Arti hikmatnya tuh rahasianya gawian Tuhan. Apa rahasia gawian Tuhan? Tuhan hendak memadahkan lawan kita bahwa di dalam banyu ini unda juga aja Tuhan nang menghilangkan haus dan dahaga. Di dalam mendung ini nah unda juga nang baolah akan hujan. Cuma unda menampaikan lawan nyawa lewat mandung. Unda menampaikan lewat nyawa lewat amun unda betampai langsung tanpa mendung nyawa bingung. Arisan awan kadada langit biru hujan arik bisa bingung orang. Bisa ada nang besi sikat sako di atasnya. Kada kawa diterima akal. Bingung tadi Pak. Tapi amun ada mandong banyu laut ujar naik ke atas berkumpul lalu inya bahasa salaman bapagutan lalu titikan banyu mata guguran banyu ya. Nah kemana jar Tuhan maatar nih angin nang membawa kena ke rumah tuan guru hujannya kama sigit ya lah angin nang membawa guguran banyu ada mandong. Akal kita nih dalam melihat mandong maka kita meyakini ada Tuhan nang mahujanakan. Amunnya kita langsung misalnya kadada memandungan bingung. Oleh karena itu banyak wali-wali itu dihual orang karena karamat mukjizat itu semenyaan di luar akal. Kadada rumusannya. Banyu tuan guru meludahi tus gitu deh sampai garing orang. Padahal banyu dingin aja orang ini sudah karamat, artinya dibari di luar dari biak. Nah jadi apa ngarannya awan itu hikmat, apa ngarannya banyu itu mustahil ngaran banyu tadi gorot, mustahil ngaran banyu awan tadi gorot. Kalau gorot Tuhan tuh mengambil faedah, kalau mengambil faedah berarti perlu Allah lawan itu. Adapun hikmat Tuhan kada perlu kada lawan itu, cuma Tuhan hendak. Mudahan paham. Nah lalu cocok kai lawan syariat. Bila pian garing disuruh minum apa? Berarti di obat tuh ada hikmat Tuhan ada hendak. Bila pian hendak menatak daging apa nang pian kiau
mau lapian mangiau plastik. Di dalam plastik tuh kadada hikmat betatata nang dikiau tuh lah bila pian kasih laho nang dikiau apa di dalam si tukang urut tadi ada hikmat, bukan gorot. Hikmat, arti hikmat Tuhan baolah tukang urut bukan perlu sama tukang urut untuk menghilangkan kasilaho. Kita sudah yakin adakah tukang urut, kadadakah kuasai Tuhan menghilangkan kasilaho, tapi sunnatullah telah berlaku unda hendak gitu kan, bahwa unda baolah tukang. Paham nggak dah? Bilanya orang kepidaraan mendatangi siapa? Mau mendatangi tukang tabuk kubur, salah mendatanginya karena di situ ada hikmatnya. Paham nggak? Nah, lakas tuh paham. Jadi di tukang urut apa yo hikmatnya? Hima hilangakan kasih. Di ubat apa hikmatnya? Menyembuhkan penyakit. Arti hikmatnya adakah ubat kadadakah kawai Tuhan menghilangkan penyakit, cuma sidin hendak sidin bahwa penyakit itu hilangnya sidin bah ubat, bukan unda perlu lawan ubat, cuma unda hendak kayak itu. Paham nggak? Paham nggak dah? Kalau banyu nih kopi nah bila diminum nah penang hilang, minumlah. Kalau obat dimakan apa? Hilang penyakit. Iyalah. Kalau lampu dinyalain apa? Hah? Itu ngarannya jakanya kunci kendaraan benumor, tahu lah pian. Nang bingkil rajin benumor kala. Benumor nomor 9 sagan baut 9. Nomor 10 sagan baut 10. Nomor 12 sagan baut, amunnya nomor baut 12 pian bawa kunci 9 kawalah. Iyalah. Kada kawalah. Paham kada di binian lon baut? Apa yun nyaman contohnya lon babinian nina supaya lakas paham. Bila pian toh membaiki lampu ubing tuh ada dua lah, ubing apa? Lawan. Nah, han hebatnya lah, ubing kambangnya kawa digunakan sih den. Mamulas kambang lah, kambang lah pian putar, besi. Ada kapalanya tuh bilanya bautnya nih kambang pian bawa nang balah kada mau. Apabila balah pian bawa kambang. Ada cucuk. Nah, baut nomor 9 bawa kunci. Ini ada segalanya bisa rasuk, ngarannya kunci halabiu. Jauhnya ke Inggris itu aja jauhan, kita halabiu aja itu saraba rasuk. Nah jadi di antara kunci ada kunci halabiu. Nomor 9 bundur, nomor 10 bundur, nomor 3 bemaju butak kawa. Orangnya sarabara sok inya nih dimana aja di kiau kawa hadir di nomor 3 kawa, hadir di nomor 4 kawa, hadir di nomor 5 kawa, hadir di nomor 7 kawa. Ini nih diumpamakan seperti itulah Allah baolah alam semesta. Pertama kita harus yakin semua alam semesta mengandung hikmat. Mustahil kada hikmat. Nang mustahil begorot pasti ada hikmat. Hanlah tangan nigin pian lain-lain. Ada hikmatnya masing-masing. Nah, si anini mirik acan sadang padasnya. Bila si binang mirik acan kada ada nang kau makannya. Sampai nang mamirikin kada kau makan. Kenapa kerang? Ada hikmat. Jurang lain tangannya. Aneh juga tukang urut sama bertaan. Tapi bila nenggaring ini nah datang kasih kada mau ampeh. Padahal bisa mengurut si dene
ahli juga kasih lah. Tapi bila datang ke si B, hanya di pelatarannya nggak beda kering. Ingat di situ hikmat bertamu, di situ andaknya hikmat. Hari hujan, apa nanti kiau hikmat? Hikmat nanti kiau apa? Payung atau kurang bahari membawa nama daun pisang. Tadi asa kayak apakah? Mulai mobil turun di payung berdua. Sekada berjajak di tanah, di atas marmer pembada mau berjajak di tanah. Allah, kalau kena bab men kah bab haid, jadi ini nang di atas duduk, ulun di bawah. Kalau apa kan yang dipandirnya ya Allah tahu siap aja pangjar, siap buka. Siap aja, siap buka. Nah, hikmat kada yang dicari itu bukan garat. Nih nah, bila kadap apa nanti kiau hikmatnya bangaran lampu. Cari hikmat lampu, maka mencari lampu nih hakikatnya orang bertauhid itu sama mencari Tuhan. Tuhan tulungi ulun kakadapan, ujar Tuhan undana bolah lampu katik lampu pasti pecah. Lampu dikatik. Dan paham. Jadi wali diulah Tuhan pasti ada hikmat. Jangankan wali, manusia biasa diulah Tuhan mengandung hikmat. Semua yang hadirnya ada hikmat. Sampai ada nang diulah Tuhan tukang tabuk kubur, ada nang tukang bija, ada nang tukang ujik. Pokoknya orang ini mau ujik hobi, orang ini membica hobi, di situ hikmat. Orang ini menambuk kubur hobi, artinya itu pang sudah hikmat. Jadi Tuhan bawalah makhluk hikmatnya. Nah hikmatnya, rahasianya, arti hikmat dan rahasianya undah hendak bilanya orang mati itu tanah itu angkat lawan tukang tabuk kubur. Bukan unda perlu je Tuhan lawan tukang tabuk kubur, unda kawa maulah langsung tanah nang rata tuh jadi bakubur langsung beluang kawa kuasa unda. Tapi unda hendak bahwa kelihatan gawian unda itu dengan si tukang tabuk lo bekiau nyaman lah. Ayo pian mati mencari Tuhan. Tuhan di mana yo pian yo? Kenapa aja Tuhan? Kematian. Bapak aja Tuhan, anak nambah kubur. Hendak satu mati Tuhan aku bak kami. Nah, mustahil datangi tukang tabuk kubur. Semua manusia ini nak kekanakan kurang tua ada mengandung hikmat. Ini semua jadi jangan pernah menghina orang karena di dalamnya ada hikmat. Kadang-kadang si A punya hikmat kada dimiliki oleh si B. Si B punya hikmat kada dimiliki oleh si A. Si C B si hikmat kada dimiliki oleh si B. Masing-masing ada kala. Mudah-mudahan dan paham kada kau bulik juga tidak jam 9 kurang 10. Ini yang dimaksud dulu kalimat maha suci Tuhan daripada mengambil faedah di dalam segala perbuatannya. Jadi bila Tuhan begawi itu mustahil Tuhan baolah itu mengambil faedah.
mustahil Tuhan tuh begorot. Maka nang bujurnya adalah Tuhan baolah apa aja pasti mengandung pasti. Arti hikmat Tuhan kada perlu lawan benda itu, tapi Tuhan hendak. Paham nggak? Jelas kah? Padahal Tuhan jaka bolah lalakian aja gin kuasai bolah bayi. Padahal Tuhan bolah bebinian aja bertahan, ya lah. Kawai Tuhan bolah bayi. Nah kenapa ada laki ada bini? Sidin hendak. Perlulah sidin lawan laki lawan bini kada. Amunnya kada ada laki kada ada bini kawalah sidin bolah anak kawa bayi nih. Amunnya ada bang kuasa juga kada belain. Tuhan ada dan kadadanya sama. Nah kenapa jadi ada laki ada bini? Ini rahasia Tuhan. Ini ngarannya Tuhan hendak. Tuhan hendak bahwasanya cara Tuhan berbuat begini. Jadi caranya dua. Nah cara dua nyatakan nih, dicatat sedikit tunggal gamatan. Tuhan berbuat tuh bisa langsung cara jakanya bolah bayi kada belaki kada bebini, itu cara Tuhan. Baolah hilang haus kada bebanyu, ya kah? Ya kah? Baolah napa lagi hujan kada cara itu satu. Dua, Tuhan diisi cara nang kedua baolah bayi ada laki ada bini, tapi Tuhan kada bergantung lawan itu laki bini tadi, ada kadadanya sama. Contoh lain lagi, Tuhan baolah hujan dengan cara adaman. Contoh lain lagi, Tuhan menghilangkan haus dahaga dengan cara baolah Nah, di antara dua cara menghilangkan haus kada bebanyu kawa Tuhan. Menghilangkan haus dengan bebanyu tapi bukan Tuhan bergantung lawan banyu kawa Tuhan. Tapi nang kita lihat di alam semesta ini cara nang mana nang dipakai Tuhan? Cara mana? Oi, lah kasih pakai. Nah berarti cara ini yang kita pandang. Tuhan jar kita udah tahu Tuhan tuh bisi kekuasaan boleh langsung menghilangkan haus kawa Tuhan. Nah ada dua cara kedua bahwa Tuhan baolah hilang haus dengan adanya banyu, tapi garis miring nang perlu dicatat Tuhan kada bahajat lawan biar ada biar kadada banyu tetap Tuhan kuasa baolah hilang haus dahaga, tapi Tuhan caranya ada banyu. Cara mana nang dipraktekkan Tuhan? Cara mana? Bebanyu. Nah justru bebanyu nih syariat jalan. Amunnya kadada bebanyu ini kan di jalan syariat. Jadi mbah nyurang garing ada nak ada obat Tuhan pokoknya kuasa menyembuhkan unda jadi kada-kada. Nah akhirnya hancur syariat. Tuhan mengolah cara bahwa menyembuhkan penyakit harus dengan arti harus di sini Tuhan memilih jalan kedua. Itu yang kita lihat di alam semesta nih. Jalan kedua nih Tuhan metampai kada mau jalan pertama sini sidin. Jalan pertama nih tengalih bagi kita. Mau nyepang langsung hilang haus dahaga. Hilang haus dahaga kok jar. Aku kada minum kada 5 hari nih. Hilang haus dahaga kok. Ajaib juga lah jangan kasih itu aja. Tapi membrok minum banyak hilang. Lalu kita sadar, oh Tuhan asa parah Tuhan lawan seorang. Cara itu nang dipakai Tuhan minum bulang nah. Ada tebannya. Enggak kah? Halo ya anak menyandak bulikan Maha suci Tuhan daripada mengambil faedah di dalam segala perbuatannya. Nah tahu sudah pian bahwa segala sesuatu ini mengandung ini ambal ada hikmatnya, lampu ada hikmatnya, kipas angin tihang nih pedium nih ada hikmat, baju ada hikmat, semua mengandung hikmat. Maka dari karena itu
Allah subhanahu wa ta'ala sayang benar lawan Rasulullah, cinta benar lawan Rasulullah, karena Rasulullah ini adalah sumber segala hikmah. Ya julen tadi bilangnya kunci 9 baut 9 kunci 9, bila baut 10 kunci 10, bila baut 11 kunci 11. Ada kunci halabiune saraban nomor baut. Nah pasti kita juga ketujuh lawan nang kunci halabiune. Begitulah Allah mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jangankan Rasulullah, wali-wali telah nya ada nang bilanya hendak kesugihan toh datangi wali nang ini, karena sidin tuh hikmatnya urusan kesugihan. Tulak ke Surabaya, ziarah ke Boto Putih, di Hujung Habib mun ujar kadar rezekinya, artinya nih bertawassul, minta tolong, minta doa kepada Allah Ta'ala melewat hikmat nang seikong ini. Ini hikmat ngarannya perlu hikmat ini dipakai sama tadi hendak menatap daging napa nanti kiau lading kadanya mau pang plastik hikmat lading nang nikiau. Nah maka untuk meminta kepada Allah sugih lakas kabul, cari hikmatnya. Hikmatnya nih dicari di mana andaknya, di antaranya misalnya belang ke situ. Kita lawan Tuhan bawirit bayasin apa dulu apa, ya Allah barakat walin ini nasugih akan ulun, mudahan ulun sugih. Sugih itu duit kada pagat. Duit kada pagat. Itu sugih ngarannya, mun masih pagat duit tuh ada payu lagi. Bilanya mau tuh tadundum hari Selasa ziarah, mun tadundum terdapat tulon Nabi hadir di situ. Terdapat mun tadundum bujur lah pasti terdapat bujur kada bujur kada dulu mun tadundum pasti terdapat. Kayak seorang nang tuan guru juga datang nih orang guru napa aja sih den ulun kehilangan napa kendaraan anu tulungi pangguru anu pian aja lagi nang menolongi berdiam sih den ini nang ma ambil jisin ke orang jauh bujur lah bujur orang jauh kalau ambil kendaraan mau aja sih nala nama ambil nih nala palihat aku pang jisidin ada orang jauh dan jisidin insya Allah mun ada rezekinya terbulik sama tadi mun tadundum terdapat. Telapak tangan Nabi hadir ini gembong seperti gelembong, tapi bila bersalaman lembut seperti kapas. Kayak apa tangan kapas. Jadi menjapai tangan sini itu kayak kapas nang dijapai, saking lembutnya. Jar urang nang tetamu, nih. Nah lawan nih di bawah hidungnya ada garis. Sidin tuh ada. Bila tak dapat lawan sidin tuh apa hendak ya sidin danu gugup bisa juga orangnya baju compang camping tangannya rabit bajunya selawar rabit Nabi hadir orangnya bisa aja orangnya nih rambutnya riget awaknya bertanah-tanah pokoknya riget tadi pang ditatahi oleh inya tapi bau dada bau rigat, bau busuk tuh kadada padahal mun johirnya orang nih bebau tapi kadada bisi bau curiga tak ini saku orangnya banyak kejadian dan biasanya orang ini meminta karena tahu panglanjera ke situ no duduk mongot ada menggaut nikum eti nya mintuha kira Nabi hadir Datu Kalampayan ini seperti kunci halabiu
Pian hendak apa aja datang dari situ. Minta loh, situ anda kan hikmatnya di situ. Jaka ini nih garing apa aja ke situ datang. Bapak minta lawan Tuhan kadalam idin. Ya Allah kita orang bertauhid kadada menganggap datu tuh orangnya Tuhan beda. Kita mengambil lading tuh menganggap tuh lading tuh Tuhan lah kada. Oh mengambil kalading mencari pulang batu nih 3 buting lading sabuting tumpul sabuting landap nang landap kita ambil menuhanakan long lading kada. Kita tahu lading ini lain Tuhan betulisan gin lading digayatakan naik ke daging menggayatakan ke daging ini sama minta tolongi Tuhan tatakakan Tuhan pagatakan mendatangi wali sama minta tolong lawan Tuhan kabulakan hajat ulun nang mau urus hajat bertani pasti si hikmat nenek mun kadada si hikmat ini kada lancar urusan Tuhan memang cara kaya itu maulah sesuatu bukan Tuhan bergorok tapi mengandung mudahan paham. Nah jadi nanti bawa bulik dulu mustahil Tuhan bergorok. Arti gorot Tuhan perlu lawan sesuatu. Arti perlu misal awan dengan hujan, bila ada awan hanyar kawa bola hujan, bila kadada awan kada kawa bola hujan mos. Arti hikmat ini nang bujur gawian Tuhan mengandung hikmat maksudnya baolah awan bukan Tuhan perlu lawan awan tapi begitu sunnatullah memilih karena Tuhan tuh 2 jalannya maulah bisa langsung maulahkan hujan bisa dengan cara kedua baawan dulu baru hujan. Nah Tuhan memilih nang nomor 2 nih yaitu baawan dan hujan. Nah awan ini apa ngarannya hikmat. Arti hikmat apa? Rahasia gawian Tuhan. Apa arti rahasia gawian Tuhan? Tuhan mahandaki kawa kita tangguh bisa jer kita Tuhan anak menghujanakan bisa jer kita Tuhan hendak mendatangkan banyu. Kenapa? Ada awan kayak terbuka sedikit rahasia Tuhan hendak menghujanakan itu ketahuan kita lewat isyarat awan. Dengan adanya awan kayak terbuka rahasia sepertinya Tuhan bepadah unda nak menghujanakanlah ya Tuhan cuma unda ya Tuhan sarah undai hendak menghujanakan kah hendak kadakah baawan kah kadakah cuma ya Tuhan unda nah sudah sebagai isyarat awan datang mendung datang bahwa sepertinya akan turun. Nah iyakah mendung tuh pertanda akan turun pastilah kode. Nah jadi nanti bawa bulik kita ini satu jalan Tuhan tadi kadang mengandung hikmat satu jalan mengandung nang dipakai Tuhan baik tidak Allah jadikan 7 lapis langit bumi 7 lapis langit 7 lapis bumi abasan sia-sia. Pasti semua mengandung hikmah, pasti mengandung rahasia. Kita ada tahu pucuk pisang yang hirangnya itu, yalah, apabila diputik, kemudian dijarang, kurang lebih secangkir 2 cangkir banyu, panas menggurak, imbah itu diminum menghilangkan akan darah tinggi. Munang tahu. Bawang habang lawan minyak gas digisang bilanya sakit parut urut di buku lali urut di titinginan insya Allah tukang urut berjauh. Kenapa? Bom meledak terus kantut nah karena tahu kita itu yang memadahkan tuh nang terdapat rahasia itu. Ya kan? Ya kan? Apa aja mengandung rahasia? Tiwadak, biji tiwadak, kulit tiwadak, kadanya kulit pang apa tak? Dami tiwadak, lawan kulitnya semuanya berguna. Ada hikmat. Tiwadaknya segan dimakan, bijinya bang makan juga, daminya bang
Kulimbitnya mang sekan bakal karek. Insya Allah semua ada rahasia. Batang nyior sagan apa? Batangnya itu jadi jumbatan, titian. Anda yang nyior bilah lidinya sagan apa? Sasapo. Buahnya banyunya sagan diminum, anu nyiurnya sagan nang muna anom dimakan nang tuha di apa? Diparut ke di apa kah? Tempurung sagan bebebanam, sabutnya sagan obat nyamuk. Jangankan nyamuk, tuan rumahnya kan keluar. Qul a'udzu birabbil falaq tadi Pak. Min syarri ma halaq. Imbah palak lalu halak. Yang keluar batukan aja halak tadi Pak. Kada gagampangan. Jari-jari nyamuk hapus dia situ. Kada unda aja nang bijauh nyawa gin bijauh. Sabut sagan bababasuh orang bahare. Anak pian nang macam-macam tuh semua mengandung hikmat. Di antara hikmat yang jelas bahwa pian dapat rezeki daripada Allah dan Tuhan anak menampaikan kekuasaannya kepada pian. Jadi nang dibawa bulik hari ini mustahil bagorot tapi ada mengandung gorot itu kadeda lawan Tuhan. Nang ada hanya mustahil Tuhan mengambil faedah di dalam segala perbuatannya. Kesini dulu minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Mudahan selamatan kita bertahan, amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fa'alna bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahli an-nar. Allahumma astur 'uyubana wa 'uyubal mu'allim 'inna wa la tadhhab barakati 'ulumihim 'inna. Ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Arhamna wal muslimin arhamna wal muslimin arhamna wal muslimin. Allahumma inna nas'aluka as-salamata was-sihhata wal 'afiyata wal 'afwa wal mu'afata ad-daimah fid din wad dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam bi fadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ampun lon la minta ridha benar. Pelajaran di belakang saya. Kemarin ini di kampus Mas Rane.